Les Anglais sont un peu passés à côté de la Renaissance, bien que Hans Holbein se soit installé à Londres, mais il faut dire que leur Église considérait la décoration des lieux de culte comme une adhésion au papisme, en conséquence de quoi elle n'a commandé aucune œuvre d'art pendant 3 siècles. C'est l'arrivée de Van Dyck qui va tout bouleverser. Loin de l'opulence clinquante qu'affectionnaient les Tudors, il peint la cour britannique avec une élégance quasi féerique, usant de procédés raffinés dignes de Titien et qui vont perdurer jusqu'au XXe siècle. Joshua Reynolds, en particulier, s'en réclamera quand il tentera de créer une école anglaise. Mais les Anglais, on sans doute, ne sont pas passés à côté du romantisme. Totalement oublié aujourd'hui, il faut dire qu'il avait la mauvaise habitude de ne pas signer ses œuvres. Le paysagiste Francis Barlow est peut-être le pionnier de la peinture romantique anglaise, avec ses scènes de promenade dans des parcs à demi sauvages. Le portraitiste Jonathan Richardson, lui, est le premier à s'intéresser à la théorie de l'art. Son fameux guide des antiquités de Rome provoque, au milieu du XVIIIe siècle, la vogue néoclassique en Angleterre. Dans la foulée, William Hogarth, père de l'estampe satirique anglaise, fonde une académie qui sera d'une importance capitale. Tous les peintres majeurs de la génération suivante y sont en effet passés. Précisons tout de même qu'il n'y avait ni hiérarchie professorale ni droit de scolarité, et vive la liberté. On peut citer ensuite les Van de Velde, père et fils, peintres officiels de la flotte royale, en ce sens que leurs peintures maritimes influenceront jusqu'à Joseph Mallord, William Turner. C'est alors que Joshua Reynolds, aidé d'un petit nombre de jeunes peintres, fonde la société d'artistes qui deviendra la Royal Academy. Les 15 discours sur l'art qu'il prononce devant ses étudiants signent paradoxalement la fin du néoclassicisme. Parti d'Angleterre, la tempête romantique déferle sur toute l'Europe. Le nouveau directeur de la Royal Academy, Benjamin West, tente bien de sauver les meubles, mais c'est peine perdue. Thomas Gainsborough va jusqu'à refuser d'y exposer, et celui qui n'était portraitiste que par nécessité pécuniaire amorce, avec sa palette à la limite du rococo, une évolution paysagiste teintée d'un fort lyrisme que Richard Wilson accentue encore en se consacrant exclusivement à la peinture de paysages. Gallois, Wilson est le premier vrai pré-romantique anglais, juste avant que Thomas Lawrence n'introduise dans ses portraits étourdissants d'intensité dramatique et de théâtralité un romantisme enfin direct. Mais le romantisme anglais, c'est d'ailleurs ce qui fait sa force et sa singularité, fédère des états d'esprit particuliers. Peut-on vraiment parler de romantisme à propos du très original William Blake, mu par sa seule vision intérieure et sa puissante imagination? Peut-on limiter au romantisme les œuvres de Samuel Palmer, qui propose une approche nouvelle du paysage, exaltant sa beauté comme une chose irréelle, voire magique? Et que dire de l'art consommé de John Constable, dont on peut deviner dans chaque toile les bonheurs et les tourments personnels, le peintre passant d'un romantisme heureux à un romantisme tragique après la mort de son épouse adorée. Mais de l'un à l'autre, John Constable manifesta la même communion avec la nature, comme John Martin, qui mourut sur une plage le pinceau à la main, ou comme Richard Bonington, mort à 25 ans seulement, et qui, malgré la brièveté de sa carrière, influença tout le romantisme français jusqu'à Corot. On doit également citer Heinrich Füssli, tenant d'un romantisme littéraire aux symboles hallucinatoires annonçant la psychanalyse. Turner signe à lui l'apothéose du romantisme anglais, apothéose éblouissante dans tous les sens du terme, avec sa conviction prémonitoire qu'il était possible de suggérer directement les émotions par la couleur, sans dessin préalable. Toute sa vie, Turner lutta pour rendre sensibles les aspects les plus fugitifs de la nature, et c'est peu de dire qu'il y a réussi.